ABC and iView. Today, China's President Xi Jinping calls Donald Trump urging restraint when it comes to North Korea. Family and friends of Justine Damon gather in Minneapolis to remember the Australian woman shot dead by police. Liberal frontbencher Simon Birmingham to become one of the loudest voices in the Vote Yes campaign on same-sex marriage. And a driver survives a 7-story plunge after driving off the edge of a car park. Hello and welcome to ABC News. I'm Nina Mairata. Tomorrow's weather around the capital cities: a sunny day in Brisbane and Melbourne, partly cloudy in Sydney, Canberra, Hobart and Adelaide, storms in Perth, and cloudy and hot in Darwin, 34 degrees. China's President Xi Jinping made a call today to US President Donald Trump. His message, according to Chinese state media, was that it was in everyone's best interest to maintain peace on the Korean peninsula and for Mr. Trump to exercise restraint with regards to Kim Jong-un. But that may require a complete rethink by Mr. Trump on how to handle North Korea amid escalating tension. North America correspondent Stephanie March has the details. Donald Trump was asked what did he mean by saying fully locked and loaded, and he told journalists, well, I think it's pretty obvious. I think those words are pretty easy to understand, although many of us have found them to be quite cryptic, and it's still not clear whether the US is considering a preemptive strike or what exactly is Donald Trump's red line when it comes to the US taking action towards North Korea. He did vow that the US would be successful one way or another very quickly, he said, again being quite cryptic, and he responded once again directly to North Korea's leader Kim Jong-un and Pyongyang's reported plans that it's drawing up to possibly strike the waters off the US Pacific territory of Guam. Let's have a little listen to what Donald Trump had to say about that. And this man will not get away with what he's doing, believe me. And if he utters one threat in the form of an overt threat, which, by the way, he has been uttering for years and his family has been uttering for years, or if he does anything with respect to Guam or any place else that's an American territory or an American ally, he will truly regret it. And he will regret it fast. And all this comes amid escalating stress in the international community over what actually might be the outcome here. Overnight, Pyongyang has said that Donald Trump is pushing the Korean peninsula towards the brink of war. Out there in Guam, in the US Pacific territory, the government has issued guidelines for what residents should do before, during and after a nuclear attack. And to be honest, they make for quite grim reading. They urge people not to look directly at a flash or a fireball because it could be blinding. They've urged them afterwards to take off any clothing to prevent the spread of radioactive material. They even say to not use conditioner in your hair because it may bind radioactive materials together. So some very serious things happening across the world as Donald Trump continues to make these comments. We've also heard from Russia's Foreign Minister Sergei Lavrov, who says he believes that the conflict, the escalating conflict and the possibility of a military conflict is very high, saying that Russia is very worried. Angela Merkel, the German Chancellor, has come out saying that a military solution is not the option, it's not the answer. She would like to see more efforts made during things like the United Nations, the sanctions they passed over the weekend. And Donald Trump has come out and said, well, maybe Angela Merkel's speaking for Germany, but she's certainly not speaking for the United States. And as we heard from Stephanie, the US Pacific territory of Guam has issued emergency guidelines for residents to prepare for any potential nuclear attack. It's a threat that the people of South Korea have been living with for decades, but as Jonathan Cheng from the Wall Street Journal explains, this latest threat from North Korea is a significant escalation in aggression from Pyongyang.
North Korea makes threats all the time against the U.S., but in this case, it's very specific. It's tied directly to an order from Kim Jong-un. It says that they'll have a plan in place, and it just needs his green light to go ahead with that. And of course, regardless of what happens, if he really pushes that button and those 4 missiles fly, whether or not they make it to Guam, whether or not they hit Guam, whether or not they're shot down, it doesn't really matter in a certain sense, because that will be the most direct provocation, the most direct act against a U.S. territory. And we all know that the U.S. president has been very forceful, so we don't know what he would do in response to that. Guam, of course, is further away than South Korea here, and South Korea has lived in the shadow of North Korean threats for decades. And I think there's a sense here that, look, it hasn't happened in so long. It won't happen. It's all bluster. I think that that's probably a little too complacent. I think that that's wishful thinking to a certain extent. We really don't know what might happen here. And I will say that there is more concern because you have the uncertain rhetoric coming from both sides here. I mean, North Korea, that's always been the case, and that continues to be the case. But you usually expect a steady, calming hand in the U.S., and that's not what we have this time around. That's new rhetoric. How much of it they discount, I think, is similar to the rest of the world. I mean, we've all looked at what the U.S. president has said, and we've all wondered how much he's meant everything he said literally. And I think as a planet, we're all in the process of figuring that out together. And the U.S. president has also threatened a military intervention in Venezuela, escalating Washington's response to the country's political crisis. Mr. Trump has been blasting Venezuela's President Nicolas Maduro's moves to consolidate power, describing him as a dictator. The Trump administration has issued a series of sanctions against the South American country's leader. I'm not going to rule out a military option. We have many options for Venezuela. This is our neighbor. This is, we're all over the world, and we have troops all over the world in places that are very, very far away. Venezuela is not very far away, and the people are suffering, and they're dying. We have many options for Venezuela, including a possible military option if necessary. Family and friends of Australian woman Justine Damond have remembered her life at a memorial service in the U.S. city of Minneapolis. The investigation into her death is still underway, but families say today's ceremony is about the things she loved. North America correspondent Connor Duffy has more. It was a powerful and heartfelt ceremony for Justine Damond here at the Lake Harriet Bandshell in Minneapolis. The home that Justine shared with her American fiancé Don is just about a mile from here, and her friends have told me that she loved coming here for walks and that this was a special place to her. Her fiancé Don did speak and address the crowd, and it was a very moving tribute to his fiancée. He said that they should have been on a plane together to Hawaii for their wedding, but they were here, and he was going to use the occasion to profess his love for Justine. I really experienced love. I've never been married. I'm 50 years old this past year. But I love at such a level, such a deep level. And it felt like a privilege to love Justine. Justine Damond's father John also spoke, and you could feel the raw grief and anguish that's tearing at this family. Not only are they mourning their daughter, but they still don't have any answers from police about what happened. Her father said that she was killed by an agent of the state and that this should never have happened, and spoke about the grief that's tearing him apart. I should have been on a plane to her wedding, but we were flying to her funeral. This is our first visit to Minneapolis. We should be walking arm in arm down the street, smiling and laughing. And now each step on the footpath is so very painful. Federal Cabinet Minister Simon Birmingham has pledged to play an active role in campaigning on the same-sex marriage postal vote. The government's running the voluntary postal survey because its legislation for a mandatory plebiscite on the issue was blocked in the Senate. The Prime Minister Malcolm Turnbull says he'll be encouraging Australians to vote yes in the survey, while Senator Birmingham denies Cabinet ministers have been asked to run dead and keep quiet in the lead-up to the vote. I've not had any such request, and I will be doing everything I possibly can to encourage Australians to vote yes, to support love over fear, to show respect over intolerance, and I will be doing all I possibly can without distracting from my ministerial duties to get a yes vote out there.
we have a chance now to look to the future, and that's what I hope everybody can do. Look to the future in resolving this issue, look to the future in encouraging and embracing change, in recognising that we should respect all loving Australians who want to commit their lives to each other, to underpin each other with the support, the assistance in tough times. That's the type of thing that Liberal values stand for. That's part of the reason why I'll be urging a yes vote. My understanding is that every effort will be made to ensure that every Australian on the electoral roll has a chance to participate if they so choose, and I urge them to participate. I urge them to vote yes. Indigenous leaders are calling on the Northern Territory and federal governments to reject an application by a Dubai-based company to transport iron ore through one of the Gulf of Carpentaria's most pristine areas. The proposal is the most controversial part of a plan to revive a mine which collapsed because of the iron ore price slump. Al Rada Resources says it's respecting the government's environmental processes and is committed to being a good corporate citizen. Jane Barden reports. Indigenous leaders came to Darwin's Parliament House to open an exhibition celebrating their struggle to protect their country since explorer Ludwig Leichhardt trekked into it in 1845. Now they have a new fight on their hands. This document was a big surprise for me, and I don't want to see it happen. Dubai-based Al Rada Resources has lodged an application to reopen the failed Sherwin iron mine near the Roper River, 400 kilometres southeast of Darwin. It wants to build a barge port and bring ore down the river to ships waiting offshore near their sacred Maria Island. The island, river and tidal wetlands are habitat for endangered turtles and shorebirds. When they're going to unload the iron ore to the big ship, the dust will flow. You know, the wind blows strongly in the sea, and it'll affect the island. It'll affect the birds, fish, turtle, dugong. In its application, the company says an ore or fuel spill is unlikely, that the barge port construction won't disturb birds, and reduced boat speeds will protect marine animals. Oh, it'll damage everything. It'll damage everything, and that's for sure. Our coastal areas. We just have to make sure that this proposal stays out of that area. If the mine goes ahead, the leaders want the ore taken out by road, as the former operator did. I'd rather the iron ore goes from the Sherwin mine up to here, Darwin. The Northern Territory government says the project will have to undergo a public environmental impact statement process. The company told the ABC that at this stage it doesn't want to answer environmental questions, but it's committed to being a good corporate citizen and building respectful stakeholder relationships. The economics will be another challenge. The Roper River ore would probably be sold at somewhere like $30 a tonne. With an operating cost of $55 to $57 back in 2010, you'd have to suggest that the viability of the mine is probably, at this point, nearly zero. The company wants to begin construction next year. Jane Barden, ABC News. Reserve Bank of Australia Governor Philip Lowe has expressed concern about the impact slow wage growth could have on the nation's economy. Speaking to the Senate Economics Committee, the RBA boss warned that when interest rates rise, the slow rate of wage growth will be felt the hardest. But as Hans Gunnan from Compass Economics explains, low wage growth is a global trend. Wage growth is low in Australia, but it's low around the world as well. And we all have different industrial relations systems. It's not just the decline in union membership and bargaining that way. There are other forces that are happening in different systems around the world. So it's a global thing. It's probably associated with fallout from the GFC and technology and competition. Nobody wants to pay higher prices, and if you're a business, then you don't want to pay higher wages. So it goes round in that circle. And the point that the governor made was that inflation is likely to stay for quite some time as we go through these structural changes. There's a population problem brewing in parts of New South Wales, particularly in Western Sydney, where the government is planning for a housing boom. But according to the opposition, has neglected to consider the impact that it will have on the schools there.
It's peak hour at Wiley Park Primary in Sydney southwest. With 700 students, the school is already full. Could be bigger, yeah. Sometimes it's really crowded. Parents fear these problems will get much worse. When you're living in this area like Lake Emba, it's overcrowded already. A new metro station to be built 100 metres away will also mean 100,000 new residents. Very detailed plans for 35,400 new dwellings, but in a level of detail here, not one single mention of a school. But the Education Minister says plans to expand 4 schools in the corridor are already well advanced. The demand is not there yet, but there are plans in place to meet the demand when it arises. State Labor is calling for surplus government land to be transferred to the Education Department. And the extraordinary powers of seizing unused surplus government land that's just sitting idle, frankly, is necessary to deliver the school places we need. He says Wiley Park Public School could expand next door onto land owned by Sydney Water, but the government says the land is not vacant. Frankly, I don't know where Labor proposes to put the water pumping station that they seek to replace. Mr Stokes said it's already policy to recycle land assets. David Spicer, ABC News, Sydney. A driver in the US has made a narrow escape after a car came crashing down from a parking garage in Texas. The dramatic security footage shows the moment a car smashed into the pavement and flipped upside down, narrowly missing another car which was just reversing into the street. The driver of the fallen car has been taken to hospital with serious injuries. 2 trains have collided in Egypt, killing at least 37 people and injuring more than 100 others. The crash happened in the northern coastal city of Alexandria when one train traveling from Cairo crashed into another train coming from Port Said. The collision caused both trains to derail and was so severe passengers were thrown from the carriages. The Kenyan President Uhuru Kenyatta has been re-elected with 54% of the vote. The Commission's chairman insists it was a free and fair election, but the poll has been surrounded by controversy, with the opposition alliance claiming the electronic voting results had been hacked. We raised some very serious concerns. They have not responded to them, and the chairman has told us that whatever we raised, they shall respond to us after the event. Therefore, as far as they are concerned, as a commission, they have made up their mind. They want to make a declaration, and therefore we are saying that we are not going to be party to it. Our issues have not been addressed. 3 men have been jailed for running a cannabis factory inside a former nuclear bunker in West England. All 3 admitted conspiracy to produce drugs after several thousand cannabis plants with an estimated street value of $1.6 million were seized. Duncan Kennedy reports. Hidden beneath the wooded hills of Wiltshire, even today the bunker remains a secretive subterranean world. Its old antenna and air vents the only sign of its existence. But 5 metres below ground, this Cold War sanctuary was transformed into a cannabis factory. 20 rooms that are vacant. This was where 4,000 cannabis plants were found, spread over 2 floors. The men behind it were Martin Fillery, Playman Nguyen and Ross Winter, who were jailed today for admitting conspiracy to produce the drug. Police say using the nuclear bunker, once owned by the Ministry of Defence, meant the gang could exploit its secrecy and security. This was a highly organised operation, and of course the nuclear bunker provided that level of security and covertness to avoid detection. This was the bunker as it was, a secret headquarters for regional government in the event of a nuclear war. 150 officials could survive here for a month. This was the canteen then. And when the police arrived, they found everything from a big screen TV to a fish tank, and all with the home comforts of an underground world where the underworld could go to ground. You look at all the wiring, if there was a fire. The gang even bypassed the mains meter, ripping off £650,000 worth of electricity, all to keep the cannabis growing and drying around the clock.
In fact, they thought this facility would provide them with the perfect cover for their illegal activities. Why? Well, first of all, you can't see it from the road, it's completely isolated, and the complex itself can be locked up. They managed to keep this place a secret for 3 years. A place built for a bygone era of global world tensions, it ended up as an industrial-scale cannabis production line, but one now consigned, like the Cold War itself, to history. A Holocaust survivor recognized last year as the world's oldest man has died at the age of 113. Israel Cristal died on Friday, a month before his birthday. Mr. Cristal was born in Poland and survived the Auschwitz death camp, where his first wife, 2 children and other family members were killed by the Nazis. He married again after the war and moved to Israel in 1950. And now to sport with Scott Rollinson. The Western Force will spend this weekend exploring their legal options after the announcement late yesterday by the Australian Rugby Union that the Perth-based franchise would be axed from the Super Rugby competition. Former Wallaby and Western Force player John Wellborn says the fight isn't over yet. The lack of transparency and the almost treacherous, cowardly nature of what's happened here. I mean, if you go back, what has happened is the ARU have formed an alliance with the Western Force and then have used that alliance as the mechanism to cut them from the competition. So it appears obvious that the decision around going from 5 to 4 was known by the ARU at the time that alliance was formed. It wasn't known by Rugby Western Australia. I think the answer to your question is if this made sense, if there was some logical support, even if it was debatable, about what has been claimed that this is in the best interests of Australian rugby, then it would be a decision that could be acceptable by all parties. I don't believe it's not just Western Australia that find this decision quizzical and are concerned about the governance structure at the ARU level. The national press has openly described the ARU leadership as inept on this issue, and my read from the friends I have as a former Waratah and a former Australian player in Sydney and in Brisbane and everywhere in Australian rugby is that there is a broad-based view that this is a very strange decision and it's not one based on the best interests of rugby. One of the things that actually convinced the ARU to create a Super Rugby team over here was a groundswell and more than 10,000 people turning up at Subiaco Oval. Rugby isn't just around the Western Force in Western Australia. There's been a union here since 1893. It's the 3rd largest playing base in the country. There are a lot of people who support rugby over here, and that might have been forgotten in the heady heights of the ARU leadership. And whether it's a march, I do think there'll be a great deal of correspondence heading their way refuting the logic of this decision. From a personal point of view, as a former Western Force player and a former Wallaby, I'd like the ARU to release the criteria on which they've made this decision. Australian golfer Jason Day is in the hunt for a second major title. He sits 2 off the lead after the second round of the PGA Championship. American Kevin Kisner and Japan's Hideki Matsuyama lead the way at 8 under par, while Australia's Mark Leishman and Adam Scott just scraped under the cut line. Day won golf's final major back in 2015 and moved into contention with a 5 under par second round. But it was Matsuyama who was the big mover around the Quail Hollow course, shooting a 64 as he chases his first major title.
Sally Pearson has qualified fastest for the 100 metres hurdles final at the World Athletics Championships in London. Former Olympian Jane Fleming says Pearson looks to have returned to her career best form. The thing I really liked about her is towards the end of her race, which is not the strongest part of her race, she was pulling away from the field, and I think that's a really, really good sign. And London is her favourite place to run. Obviously, that's where she won her Olympic gold medal, and she's run so many races there in the past. But if you watch her, she gets her usual cracker of a start, but towards the end of the race is where she's looking really impressive, and that's what she'll need to do tomorrow in the final, because it's going to be really a tough final. But you can see there was daylight between her and the rest of the field as well, so she's coming into her best form. And I would hesitate to say we'll wait to see tomorrow, but she could run the best she's ever done. Greater Western Sydney coach Leon Cameron described it as a terrific win, and it could be one of the most important as well. The Giants beating the Western Bulldogs by 48 points. With just 2 rounds left in the AFL, the win puts the Giants a step closer to a home qualifying final, while the Bulldogs could drop out of the top 8 by the end of the weekend. Toby Green was reported again in his first game back from suspension. The forward's boot hit the face of Luke Dalhouse in the 3rd term. Look, I understand there's going to be a lot of hysteria about Toby, you know, but clearly he has got his eyes on the ball, and so, I mean, what he's done is he's protected himself, and I'm never, ever going to take it away from a player that keeps his eyes on the footy, and he's got his eyes firmly placed on the footy, and these little unfortunate things happen in footy. Cronulla insist fatigue is not a factor in their NRL premiership defence, saying it's bad decisions that have cost them the result in their last 2 games. The Sharks were beaten 32 points to 10 by Brisbane, Tautau Moga scoring a double. Cronulla are clinging to 4th spot, but could drop as low as 6th by the end of the weekend. We've fought really hard. No, we're not fatigued. We're just not playing well at the moment, and everyone saw why. Too many errors and too many penalties. Newcastle are off the bottom of the table and have now won 3 games in a row. The Knights upsetting Parramatta 29 points to 10. Let's take a look at the satellite. A high-pressure system located in the middle of New South Wales is bringing dry and sunny conditions for most of the east coast. A front in the southwest is generating showers for southwest parts of WA. Looking around the country for tomorrow, light showers on the northern tropical coast of Queensland, dry elsewhere. Mild in the southeast, warm elsewhere. In New South Wales, a chilly morning, then mostly sunny. Cool in the south, mild in the north and far west. There'll be some early light showers in the south of Victoria, becoming sunnier with mild northerly winds developing. In Tasmania, early frost and fog, patches, then a chilly day, generally dry, light winds turning northerly. South Australia can expect dry and gusty northerly winds. It will be mild in the south, warm in the north and west. Brisk winds and showers in the west and south of WA, warmer in the southeast, very warm in the north. And in the Territory, warm in the south, very warm in the north, light showers about the northeast coast. Looking ahead to Monday's forecast for the capital cities, sunny for Brisbane and Darwin, partly cloudy in Sydney, Canberra and Adelaide, a possible shower for Melbourne, a shower or 2 for Hobart and the chance of a morning thunderstorm for Perth. And that is the latest from ABC News. Thank you for watching. I'm Nina Maratha. Do stay with us. The link is next.
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยกะทิถุงพัชเจอร์ไรส์ตราชาวเกาะผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอสเซนส์ยอดขายอันดับแฟชั่นบาร์โพสต์รูปยิงสัตว์ป่าสงวนลงเฟซบุ๊กขณะที่กรมอุทยานเร่งติดตามกลุ่มนักล่าเหล่านี้มาดำเนินคดีแม่น้องปอนเหยื่ออิทธิพลโหดร้องยุติธรรมขอคุ้มครองความปลอดภัยเกรงอิทธิพลจากฝ่ายผู้ต้องหาเข้ามาแทรกแซงคดีกลุกวงในข่าวกับวรวีวานิชสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Bright News Insight มาคลุกวงในข่าวกับดิฉันวรวีวานิชคืนวันจันทร์นี้มาล่าช้ากว่าเวลาเดิมนะคะแต่ว่ายังคงมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเช้าค่ะที่สระแก้วก็มีนักโทษถูกคุมตัวจากเรือนจำจะต้องไปขึ้นศาลปรากฏว่านักโทษที่ชื่อว่าเชิงชายนะคะก็อาศัยจังหวะพอลงจากรถผู้คุมเสร็จวิ่งไปขึ้นรถโตโยต้าวีออสสีขาวที่จอดรออยู่ตอนนี้อยู่ในระหว่างการติดตามไล่ล่านายเชิงชายผู้ต้องขังที่หลบหนีรายนี้ค่ะนี่ก็เป็นสภาพนะคะหลังจากที่นายเชิงชายเนี่ยหลบหนีไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งศาลจังหวัดสระแก้วก็อยู่ภายในบริเวณศูนย์ราชการแล้วก็ศาลกลางจังหวัดค่ะหลังจากเกิดเหตุผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วลงไปพื้นที่ด้วยตนเองนะคะหลังจากที่ได้ข้อมูลนะคะนี่ก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าเรื่องให้ฟังด้วยนะคะก็คนที่เล่าเรื่องนะคะเขาบอกว่าเช้ามาถึงก็มีรถคุมผู้ต้องขังออกมาจากเรือนจำอยู่ในรถเนี่ยทั้งหมด29คนรวมไปจนถึงนายเชิงชายอายุ26ปีคนนี้เป็นผู้ต้องหานี่เป็นผู้ต้องหาคดีครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายเป็นยาไอซ์มากถึง4กิโลกรัมนายเชิงชายคนนี้อาศัยจังหวะที่เดินลงมาแล้วก็ทั้งที่ตัวเนี่ยก็ถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนแต่อยู่ดีๆนายเชิงชายก็ร้องขึ้นมาว่าแม่มาไหมทุกคนก็เหมือนกับอึ้งนายเชิงชายอาศัยจังหวะนี้แหละถามเสร็จแม่มาไหมเดินไปขึ้นรถโตโยต้าวีออสนะคะซึ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแต่คนขับนั้นติดเครื่องเปิดประตูทางด้านซ้ายรอนายเชิงชายอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะจนถึงตอนนี้นอกจากนายเชิงชายจะถูกติดตามไล่ล่าแล้วภรรยาของนายเชิงชายนะคะชื่อว่านางสาวปริญญาหรือว่าอ้อมเนี่ยนะคะก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็นายเชิงชายถูกควบคุมตัวพร้อมทั้งนางสาวปริญญาแล้วก็นายทวัชชัยตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วจนกระทั่งนำตัวไปฝากขังไว้ที่เรือนจำจังหวัดสระแก้วและก็มาก่อเหตุหลบหนีเรียกว่าหนีไปต่อหน้าต่อตาทั้งผู้คุมแล้วก็ตำรวจที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะทาง Bright News Insight นะคะก็ได้สอบถามไปยังพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะคะบอกว่าก็ไล่ล่าตามถนนสาย359สระแก้วเขาหินซ้อนนะคะตอนนี้ยังไม่ได้เบาะแสของนายเชิงชายแล้วก็อยู่ในระหว่างการสอบสิบรรดาผู้คุมทั้งหมดที่นำผู้ต้องขังไปที่เรือนจำเนี่ยพอจะรู้เบาะแสอะไรหรือเปล่านะคะซึ่งทางอธิบดีราชทัณฑ์บอกค่ะบอกว่าหลักปฏิบัติโดยทั่วไปถ้าเป็นผู้ต้องขังเฉพาะในกรุงเทพมหานครที่เขามีเจ้าหน้าที่ในเรือนจำเพียงพอผู้ต้องขังก็จะมีอัตราส่วนนะคะในการนำผู้ต้องขังจากเรือนจำไปยังศาลแต่ถ้าหากว่าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยบางคราวก็ต้องขอให้ตำรวจมาช่วยปฏิบัติหน้าที่ในการนำผู้ต้องขังจากเรือนจำไปศาลด้วยเหมือนกันยกเว้น
แต่ในกรณีที่เป็นผู้ต้องขังคนสำคัญในคดีอุกชะกันอาจจะขอให้จัดเจ้าหน้าที่จะเป็นตำรวจหรือว่าผู้ควบคุมนั้น1 ต่อ 1แต่กรณีของนายเชิงชายนั้นไม่ได้เข้าข่ายนี้แต่อย่างใดนะคะก็เลยทำให้หลบหนีไปได้นะคะซึ่งตอนนี้คือปฏิบัติการเมื่อเช้าเนี่ยเหมือนในต่างประเทศเลยมีคนสตาร์ทรถรออยู่วิ่งจากรถเรือนจำนะคะขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไปไม่รู้ว่าตอนนี้จะเหมือนในต่างประเทศที่เราเห็นในหนังหรือเปล่าว่านั่งกินข้าวกันอยู่แล้วก็ดูซิว่าตำรวจติดตามไล่ล่าได้เบาะแสเราหรืออย่างแต่ตอนนี้ระดมกำลังทางตำรวจแล้วก็ทางราชทัณฑ์เองก็คิดว่าอีกไม่นานคงจะได้ตัวนายเชิงชายกลับมารับโทษแล้วก็จะกลายเป็นเพิ่มข้อหาหลบหนีไปอีก1 ข้อหาด้วยนะคะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งก็โพสต์กันในโลกโซเชียลเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนวันที่10 มีนาคมแล้วแต่เริ่มที่จะมาเป็นข่าวนะคะว่ารปภ.คนหนึ่งซึ่งคือคุณเจษดานั้นถูกผู้ชาย3 คนเนี่ยรุมทั้งกระทืบแล้วก็ใช้เก้าอี้ฟาดเข้าไปจนกระทั่งคุณเจษดาตอนนี้อาการสาหัสค่ะในคลิปที่เกิดขึ้นนี้หลายคนก็ตั้งคำถามนะคะเพราะว่าท้ายของคลิปจะเห็นผู้หญิง3 คนไปช่วยห้ามปรามแต่ก่อนหน้านั้นก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาเพราะว่าเกิดเหตุช่วงประมาณสัก20 ทุ่มเท่านั้นเองวันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ลงไปที่หมู่บ้านเอื้ออาทรที่เกิดเหตุนี้นะคะเพื่อไปสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ในคืนนั้นค่ะส่วนนี้คือกล้องวงจรปิดนะครับของหมู่บ้านเอื้ออาทรประชานิเวศ3ที่สามารถจับภาพวินาทีที่รปภ.ของหมู่บ้านถูกกลุ่มวัยรุ่น3 คนรุมกระทืบบริเวณตรงนี้ครับแล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยขณะเดียวกันใกล้ๆกันนี้นะครับคุณผู้ชมบริเวณจุดตรงนี้คือจุดที่ห่างจากจุดที่รปภ.ถูกทำร้ายเนี่ยเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้นแล้วก็มีชาวบ้านอยู่หลายคนด้วยกันที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยครับนี่คือภาพวินาทีขณะที่กลุ่มผู้ต้องหา3 คนกำลังรุมทำร้ายนายเจษดาพนักงานรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านเอื้ออาทรประชานิเวศ3อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีจนสลบอาการสาหัสปางตายหลังมีปากเสียงกับ1 ใน 3ผู้ก่อเหตุที่ขับรถเก๋งมาจอดบริเวณป้อมยามหน้าหมู่บ้านแล้วเร่งเครื่องยนต์จนส่งเสียงดังโดยนายเจษดาเดินไปบอกให้หยุดแต่ผู้ก่อเหตุไม่พอใจที่พักอยู่ในกันส่วนรปภ.ที่บาดเจ็บก็เป็นคนอัธยาศัยเช่นเดียวกับคำยืนยันของเพื่อนรปภ.ที่ทำงานอยู่ด้วยกันบอกว่าวันเกิดเหตุก็ปฏิบัติหน้าที่กันตามปกติแต่ไม่ทราบว่าทำไมถึงมีเรื่องถึงขั้นรุมกระทืบกันรุนแรงขนาดนั้นเพราะโดยนิสัยส่วนตัวของเพื่อนไม่เคยมีปากเสียงกับลูกบ้านและค่อนข้างใจเย็นครับผมอัธยาศัยดีเข้าลูกบ้านได้ทุกคนครับและเด็กที่ในผู้ก่อเหตุ3 คนนี้คือเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้าน2 คนครับอีกคนนึงก็เคยมาเช่าอยู่แต่เขาออกไปอยู่นอกแล้วครับแล้วเคยเห็นนิสัย2 คนนั้นที่อยู่ในนี้เป็นยังไงไม่รู้อันนี้เพราะไม่ค่อยได้สูงสิงกันก็คือเรามีหน้าที่ครับผมทำงานใช่ครับหลังเกิดเหตุการณ์ได้เพียงแค่1 วันตำรวจภูธรรัตนาธิเบศรก็สามารถตามจับกลุ่มนายณัฐวุฒิสลามและนายสรัญทองเพชรผู้ก่อเหตุวัย20 ปีเอาไว้ได้โดยแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้รับอันตรายและนำตัวฝากขังศาลเป็นที่เรียบร้อยส่วนเจ้าของรถยนต์ต้นเหตุคือนายวิษณุทับพึ่งอายุ28 ปียังคงหลบหนีส่วนนายเจษดายังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งติดตามนายวิษณุมาดำเนินคดีทีมข่าวไบรท์นิวส์รายงานที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาขับรถผ่านไปผ่านมาแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยคุณเจษดารปภ.เนี่ยเนื่องจากว่านายวิษณุหรือว่านายต่อเนี่ยคนแถวนั้นเขาบอกว่าเป็นหัวโจกค่ะทั้งที่ก่อนหน้านี้นะคะทางรปภ.คุณเจษดาเนี่ยเหมือนกับไปต่อว่า ในต่อเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ไม่พอใจค่ะเราลองไปดูความคืบหน้านะคะเพราะว่าเมื่อวานนั้นจับตัวผู้ต้องหาคือณัฐวุฒิกับสรัญได้แล้วทั้งสองคนอายุ20แล้วก็ให้ข้อมูลเหมือนกันนะคะบอกว่าที่ทำไปวันนั้นเพราะว่าต่อหรือว่านายวิษณุที่ยังคงหลบหนีอยู่เนี่ยเป็นคนสั่งให้ซ้อมรปภ.ค่ะ
ถ้าผมบอกเขาก็โดนต่อยครับพี่ที่นี้แม่ง ไม่แล้วพี่คนนี้เข้ามาจากไหนเมื่อก่อนเขาเคยอยู่ในเอื้อเหมือนกันครับแล้วเขาไปไหนมาเขาย้ายไปไหนไม่รู้ครับแล้ววันนั้นเขามาทำอะไรไม่รู้เหมือนกันพี่เมาเลยครับคือแล้วเนี้ยแล้วเองแล้วแต่ไม่ต้องไปช่วยลุงดิก็มึงก็ไปยืนดูดิอันนี้คือผมพูดตรงแล้วพี่เขามาชวนไปถ้าไปปุ๊บไม่ช่วยเขากลับมานี่ผมเละทางตำรวจก็บอกว่าก็ไปทำตามเขาไปฟังเขาก็เจอคดีวันนี้ได้นำตัวไปขออำนาจศาลที่จังหวัดนนทบุรีฝากขังทั้ง2 คนแล้วก็ต้องไปติดตามตัวในต่อหรือว่าวิษณุที่อายุ28 ปีที่เป็นคนนำเก้าอี้เนี่ยไปฟาดที่หัวของคุณเบ้าตามีต่างๆยังคงยืนอยู่นะคะซึ่งภรรยาของคุณเจษดาเองก็บอกว่าตั้งแต่สามีเจ็บก็ต้องมาเฝ้าสามีดังนั้นทั้งคู่ไม่มีรายได้ก็จากการกระทำของคน3 คนนี้แหละนะคะส่วนในช่วงหน้ามาดูกันค่ะบิ๊กพีวงไทยคูณอาจจะต้องเรียกว่าเป็นบิ๊กพีหรือเปล่าเพราะวันนี้คอมมานโดบุกไปที่ห้องแล้วก็เจอกัญชาทั้งที่มีไว้เสพแล้วก็ยังเป็นต้นอ่อนปลูกไว้ที่บ้านอีกหลังด้วยตามกันต่อใน Bright News Insight ค่ะเราจะเปลี่ยนกระแสไฟ
กันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยวันนี้นะคะสมาชิกวงไทคูนชื่อว่าบิ๊กพีถูกตำรวจคอมมานโดนั้นบุกเข้าไปจับนะคะแล้วก็ไปเจอกัญชาซึ่งวงไทคูนนี้ก็เป็นนักร้องสไตล์ฮิปฮอปผสมกับ R&B คอมมานโดเข้าไปถึงเนี่ยขณะที่บิ๊กพีไม่ได้พีกัญชาอยู่นะแต่กำลังนอนหลับอยู่ก็เลยถูกจับกลุ่มได้ค่ะอันนี้ก็เป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะคะเพราะว่าก็สืบทราบมาว่าบิ๊กพีแห่งวงไทคูนเนี่ยหรือว่านายวัชรพลปกติก็จะมีหน้าที่ส่งกัญชาให้กับคนมีชื่อเสียงก็จับบิ๊กพีได้แต่นี่ตำรวจตามไปขยายผลนะคะนอกเหนือจากบ้านที่อยู่ในรามอินทรา65ไปตามไปที่บ้านของพี่สาวที่บางกรวยนนทบุรีไปเจอนี่ต้นอ่อนกัญชาปลูกสัก10 กว่าต้นแล้วที่สำคัญห้องเนี้ยคุมอุณหภูมิต้องเปิดแอร์ให้ต้นกัญชาตลอด24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็ต้องมีหลอดแสงไฟ UV เพราะว่าอากาศต้องให้เหมือนกับเมืองนอกนี่เห็นไหมคะมีวัสดุอุปกรณ์เนี่ยสะท้อนแสงแล้วก็ต้องใช้ถุงดำปิดที่หน้าต่างไว้ทั้งหมดไม่ให้แสงแดดจริงๆเนี่ยเข้ามาได้ส่วนนี้น่าจะเป็นบิ๊กพี่สาวของบิ๊กพีค่ะก็ข่าวอ่อนแหละเพราะว่าปกติเธอเป็นคนช่วยรดน้ำแล้วก็ดูแลต้นอ่อนกัญชานี้มาโดยตลอดนะคะก็เลยถูกข้อหาค่ะผลิตแล้วก็จำหน่ายยาเสพติดประเภทที่5คือกัญชาแล้วก็ยังมีกัญชาไว้ในครอบครองด้วยเพราะว่าจุดแรกที่ไปเจอตัวบิ๊กพีเนี่ยเจอกัญชาอัดแห้งประมาณสัก1 กิโลกว่ามูลค่าตกประมาณ 720,000 บาทก่อนที่จะมาเจอต้นอ่อนที่บ้านบางกรวยแห่งนี้นะคะซึ่งตามราคาที่บอกกันเนี่ยเขาจะขายกันประมาณเป็นปอนด์นะคะเป็นราคาแบบครึ่งกิโลกรัมค่ะแล้วก็ที่ต้องปลูกไว้อย่างนี้เพราะว่าพันธุ์เนี่ยนำมาจากต่างประเทศนายวัชรพลหรือว่าบิ๊กพีบอกว่าพอนำเมล็ดเข้ามาแล้วก็มาให้พี่สาวเนี่ยเพาะแล้วจากนั้นก็จะส่งต่อต้องไปดูว่าจะขยายผลอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าบิ๊กพีเนี่ยเป็นสมาชิกวงประเภทฮิปฮอปแล้วก็ R&B แต่บอกว่าส่งให้กับบรรดาคนดังแล้วก็ดาราให้ได้ใช้กัญชาของบิ๊กพีถ้าสอบสวนขยายผลอย่างไรก็อาจจะมีคนถูกจับเพิ่มก็เป็นได้นะคะมาดูอีกกรณีค่ะหลังจากที่คุณอนุสรณ์ จิรพงศ์เป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศนะคะหลังจากที่มีคลิปออกมาว่อนโลกโซเชียลว่าไปเบิร์ตกระบาลศีรษะนะคะของบริกรรายหนึ่งเข้าไปวันนี้ Bright News ก็ได้โทรไปสอบถามคุณอนุสรณ์ในฐานะที่เป็นสมาชิกสปภ.ก็ยืดอกบอกผมทำจริงแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเคยที่ผมป่าผมบอกเฮ้ยไม่เอาผมไม่ชอบมันเหมือนกับผมเกี่ยวกับผมนอนอะไรอย่างเงี้ยผมบอกจะเรียกพี่เรียกลุงไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะผมก็ไม่ได้พูดกับเขานานแล้วก็ออกมาประเด็นที่มันสุดเร็วพวกอันนี้เขาโกรธอ่ะเคยสอนหลายรอบแล้วไม่ชอบแบบป่าผมโกรธจริงๆที่หัวไปมีคลิปได้ที่หัวปั๊บใช่ไหมแต่บอกก็พูดอย่างเดียวอย่างเดิมผมจะเรียกพี่ไม่เรียกผมก็ได้นะก็ดูกันชัดๆที่เมื่อสักครู่วงสีแดงไปให้นะคะบอกว่าสะบัดมือไปนิดหน่อยก็เหมือนกับเคกหัวนั่นแหละนะคะเพราะว่าไม่ชอบที่ให้มาเรียกป๋าแล้วร้านนี้คุณอนุสรณ์ก็บอกว่าปกติก็ไปกินข้าวประจำซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะคุยกับทางร้านได้แต่ปรากฏว่าเด็กเสิร์ฟรายนี้เขาไม่ยอมนะคะเพราะว่าในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเด็กเสิร์ฟรายนี้ได้เข้าไปแจ้งความที่สน.บางซื่อแล้วนะคะพันตำรวจโทจิรพัฒน์แต้มทองเป็นรองผู้กำกับของสน.บางซื่อเป็นคนรับแจ้งความเองนะคะบอกอนุสรณ์เดี๋ยวอย่างไรก็คงจะต้องรอไปให้ปากคำกับตำรวจด้วยนะคะแต่ว่าเด็กเสิร์ฟรายนี้ที่สุดจนถึงวันนี้หลังจากเกิดเหตุเมื่อ10 มีนาคมยังไม่มาทำงานที่ร้านเลยนะคะเพราะบอกว่าหวาดกลัวหลังนี้ทางสภาเองนะคะสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศวันที่16 มีนาคมก็จะนำเรื่องกรณีของคุณอนุสรณ์เนี่ยที่ไปจะเบิร์ตหรือจะไปตบหรือจะไปทำร้ายอะไรเด็กเสิร์ฟเนี่ยเข้าไปสู่การพิจารณาด้วยเพราะอาจจะมองว่าน่าจะเข้าข่ายว่าเป็น
พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่าถึงแม้ว่าคุณอนุสรณ์จะบอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะส่วนช่วงหน้ามาตามกันค่ะมีกรณีของวัดพระธรรมกายตอนนี้ได้รักษาการเจ้าอาวาสอีกรูปนึงแล้วนะคะอีกสักครู่ตามกันต่อในBright News Insight ค่ะเป็นลูกค้า